Televidentenan, awe den oranan di mardugá, na momento ku e konferensia di prensa di Puerpo Polisial i Ministerio Públiko a kaba di terminá, nos a trata mesora tambe pa un ora di mardugá tuma kontakto ku Minister di Hustisia pasobra ta importante pa nos haya su reakshon ariba tipo di situashonnan manera esaki, entre otro e trabounan inkansabel ku polisnan ta hasi pa asina solushoná e kaso i trese e trankilidat ku semper pueblo ta boga p'e. Manera tabata e kaso ku a sakudí e pueblo algun dia pasá ora ku ya kaba for di promé instante na momento ku a kuminsá akumulá informashon, kos tabata mustra ku tin un kos ku no tabata korekto den e kaso ku a sosodé na Wayaca 67. E dia ei tambe minister mes tabata presente tambe. Awe, den ora di mardugá, ya kaba kasi dos ora di mardugá, nos ta para akinan pasobra nos kier a haya e promé reakshon den ora di mardugá for di minister di Hustisia, Minister Meester Dòkter Andres Arthur Dowers ariba e situacion aki. Minister, un feliz ya caba mainta kisas, feliz marduga, pero conta nos un poco con a bay, bo no ta sosega ma ripara, bo ta keda pendiente pa delaste un detaye cu tin relaciona cu e situacionnan cu ta reina tanten cu detencionnan no cay pa entre otro casonan grandi manera esaki. Bueno, bon dia. Ta asina cu berdad mi a wordo informa di Trempan ku e detenshonnan lo kai awe i esei ta un kos ku mi ta sumamente kontentu i mi ke felisitá tambe kuerpo polisial pa e tremendo trabou ku wòrdu hasi komo kiera ku mi por a sigui fe di e momento ku e kaso ke a tuma lugá pa sigui henter e desaroyo di e kaso kinan mi ta wòrdu informá riba un datu un base diario ariba e desaroyonan i mi tin ku bisa cu hopi bon team kada en otro a wòrdu guiá dor di señor Jacobs den e kaso kinan i tambe mi tin ku bisa ku korpschef ku ta ta presente na e prome momento ora ku e insidente ke a tuma lugá. Tabata tin un bista hopi kla i ku tin hopi kosnan ku no ta kuadra. I esei a buta tambe ku e kaso ki a kana den un direkshon ku awe nos tur por ta satisfecho kuné. Ma bisa na e momento ku mi tabata einan ku nos no ta bai spekulá, nos no ta bai duna ningun indikashon kiko a sosodé pasobra ku nos no sa esei i ku tampoko nos no bai oha na spekulá ken a kometé e atrako òf e insidente kinan. A resultá awor akinan ku te na momento kinan reshèrshe mester bai hasi e investigashon, mester bai skucha e hendenan pa despues di esei por determiná eksaktamente kiko a pasa. Sin embargo, mi ta kere ku pueblo di Aruba por ta trankil ku en todo kaso nos a demostrá loke nos a bisa for di kuminsamentu ku nos a fortifiká nos kuerpo polisial, nos a perkurá pa nos kuerpo polisial ta funshoná riba tal nivel ku na momento ku algu asina ta tuma lugá den nos komunidat nos por aktua i yega na resultadonan hopi lihé. Nos a mira e último dianan aki hopi akusashon, prinsipalmente di oposishon, den e kaso aki partido mep i diferente otro personanan ku a bini ku tur sorto di teorianan ta kiko a sosodé i dikon esaki a sosodé. E bèrdat mi tin ku bisa ku a kulpa diferente hende, inklusive mi persona tambe, pa ta responsabel direktamente pa e insidente aki. Mi a tene tambe nòmber di otro koleganan di mi kai. I mi ta kere ku awor aki nan pueblo lo baña informashon dus korekto na momento ku reshèrshe a kaba ku su trabou eksaktamente kiko a sosodé. Mi ta kere un kos hopi importante pa realisá ta ku nos a splika na vários okashon, ora ku krimen ta homologá, Nos tin un kuerpo polisial ku ta traha hopi duru i ta yega na e solushonnan. Nos traha hopi duru tambe den kuerpo polisial i den ful e kadena di hustisia i otro instansianan pa nos perkurá pa krimen wòrdu prevení, pero lamentablemente nos ta konstatá ku tin sierto krimennan ku nan ta tuma lugá den sosiedatnan i ku ta hopi difísil pa nos por prevení nan. Esei no ta kita afó ku kada kos ku pasa nos ta hasi un análisis hopi profundo di dje i basá riba e informashonnan ku nos haña di un kada kaso ta yuda nos tambe formulá Maneho pa prevení cualkier eventualidad pa futuro. Sin embargo, nos ta mira cu e e lucha cu bo ta wak riba ta un hopi grandi, e ta un lucha cu ta costa hopi cen, pero cu lamentablemente nos no por tuma, permiti nos mes e luho di djis bay sinta achterover y bisa tuende bo sa cu nos ta bay percura pa nada no pasa. E desaroyonan cu tin den comunidad y den mundo ta haci cu cosnan ta pasa y lamentablemente e ta causa hopi daño y hopi panico na sociedad. Un cos cu mi tin cu bisa mi ta lamenta profundamente ta como a mira varios persona cu por purba capitalisa riba e e angustia cu ta tin den pueblo door di a crea diferente scenarionan cu cu nan mes a fabrica diferente atraco, nan a fabrica diferente cosnan ultimo dianan aki nan ta pone hopi mas panico den comunidad. Mi ta lamenta esey y ta kere nos pueblo mester keda vigilante pasobra nos sa cu tin hopi individuonan cu ta bini den nos comunidad cu ke haci daño. Nos sa tambe cu tin varios hende cu no bisa na varios ocasion cu crece den sociedad y no hay e guia corecto y cu ta un risico pa nos comunidad. Sin embargo, nan por, e pueblo por ta trankil y sa cu bo tin un gobierno cu ta traha pa bo, cu ta para hunto cu bo den lucha akinan y mi ta sigur cu ora nos mas hende cera cabes, mas nos ta reduci e risiconan cu nos ta pone. Minister, tog den e caso aki tin ora ta bon pa warda riba e resultado di investigacion pasobra con cu bay bin na bo momento ya caba den comunidad mes a cuminsa sinti cu e caso aki tabata hole den cierto forma. No, mi ta kere ora bo kombersá ku persona ku tin eksperensia den trabou akinan i tin bisa ku i vice-korpschef tambe, ora ku mi a papia kuné despues ku e detenshon a tuma lugá i mi a kòrd'é tambe e momento ku mi a yega na e plaats di lei, kaminda ku el a bisa mi mesora basá riba su eksperensia, e ta no solamente polis ku hopi aña di eksperensia, pero tambe un kriminólogo, basá riba su eksperensia ta mira ku tin un kos kinan ku no ta kuadra. Ora papia ku señor Jacobs tambe, ku ta un hefe di atrako team, un hòmber ku hopi eksperensia, tambe a bisa mi ku tin un kos kinan, en todo kaso ku no ta mustra un kos normal òf un kos komun. Bo por yega splika i bo por yega bisa kiko sosodé mesora. Bo mira, ora ku nan ser un team i mi a papia ku vários di rechercheurnan i mi tin ku bisa hendenan ku hopi dediká, nan hasi hopi esfuerso i nan a usa hopi instrumento pa yega na e momento ku nos yega awe. I awe mi a wòrdu yamá dor di diferente hende na momento ku e notisia sali ku nan tabata sumamente kontentu i aliviá ku e e kondishon di detenshon a kai den e kaso akinan. Pero bo ta realisá bo mes kon kompliká e materia ta tambe di bia, pasobra ku e personanan ku awor ke wòrdu detení, naturalmente nos tin ku nan ta sospechoso, men nan no a wòrdu te den momento aki ainda presentá dilanti un hues pa a wòrdu diktá den nan kontra. Sin embargo, e informashonnan ku tin ta duna un indikashon ku den otro kaso nan ta metí den dje. Pero bo mira esnan ku ta detení awor aki tòg e ta na bo un un ya kippenvel pa bo pensa ku ta hendenan ku ya bo konosé, hendenan ku ta den komunidat serka di nos tur i ku nan por yega na tipo di kosnan aki. Ta mustra di bia tambe e esfuersonan grandi ku hustisia i henter e aparato mester hasi pa bo por prevení krimen, pasobra ku tin sierto krimennan ku bo ta bisa bo por antisipá ku nan no por bai pasa, pero tin krimennan tambe ku niun hende ta biba pensa i mi ta kere maña mainta ora ku henter komunidat wòrdu putá na altura di e detenshon aki, e doló ku e tin pa tur e famianan ku ta envolví, mi ta kere hopi hende lo ta sorpresá tambe pa mira ku kon kos por bai. Minister, hopi danki pa e informashonnan aki. Nos ta keda pendiente pa kualke desaroyo den e komunidat. Sigur na momento ku bo tin mas informashon mi ta kere importante pa duna informashonnan aki na e komunidat pasobra tòg kon ku mi bin ta sinti sierto kritikanan di e forma tòg ku e pueblo ta ta purá pa haña informashon i tòg tabata masha kouteloso ku esaki entre otro di parti di Ministerio Públiko. No, mi a bisa fe kuminsamentu tambe ku nos mester perkurá pa e investigashon kana bon. Bo no por duna informashon ku por stroba un proseso di investigashon, pero un kos ku a bai bon i ku nos haña hopi otro kaso hende reakshoná positivo dje ta ku nos a perkurá pa mes ora despues ku esaki a tuma lugá tur e outoridatnan hustisial mi mes tambe ta tei presente na e prèskonferensia kaminda ka duna informashon ku algu a sosodé ku no tin klaridat presis kiko a tuma lugá na e momento ainda ku a splika e pueblo tambe kiko ta e medionan ku ta buta disponibel pa yega na un solushon di e kaso i mi ta kere ku hopi hende tabata hopi satisfecho ku esei. Den henter e proseso di e kaso ta tin hendenan ku ta desea di haña mas informashon. Ta tin momento ku Ministerio Públiko i Kuerpo Polisial a prudente pa saka informashon adishonal. Esei a tuma lugá tambe i mi ta kere ku hopi hende a sinti nan tambe parti di e proseso i a sinti tambe di un sierto sentido un responsabilidat pa yuda tambe outoridat solushoná e kaso. Mi ta kere ku esei ta un kos ku nos ke bai logra muchu mas den futuro, ta kaminda ku nos tur ta bira parti na momento ku algu a tuma lugá den nos sosiedat di e solushon, pasobra ku e problemanan nos tur sa unda nan ta, nos sa tambe ku hopi biaha ta ora krea nos no ta nos tur por yuda ku nan t'ei, pero ora ku momento di un operashon ora sirbi nos pa kontribuí pa solushoná e kasonan nos t'ei i mira esei tambe den komunidat. Un kos ku mi ta kere ta hopi importante pa komunidat realisá ta ku ora nos splika na vários okashon nos ta kore sierto risikonan pa motibu di kosnan ku ta pasa den nos region i kosnan ku ta pasa den nos sosiedat. Tin hopi hende ku ta kritika, ma tende ultimo dianan aki hopi kritika den mi direkshon ku lo mi ta kulpando otro hende pa e krimen ku ta pasa i mi no ta asumí e responsabilidat mi mes. Nos ta asumí totalmente responsabilidat pa loke ta nos responsabilidat, pero ta asina si ku tur hende mester asumí nan parti tambe. Na momento ku bo ta mira ku tur hende ta akusá e minister di Hustisia ku e krimen ke a tuma lugá, ora bo bai analisá, i mi ta sigur prensa lo hasi un bon trabou di analisá esaki, lo bai mira ku ta masha poko Nos komo Kuerpo Polisial òf Ministerio di Hustisia por a hasi pa prevení e krimen aki. Ni radar, manera ku Partido mep ta bisa tur kaminda ku ta e radar ku e helikòpter mester, ni e radar ni helikòpter lo a yuda prevení e krimen aki. Anto mi ta kere ku esei ora ku hende ta papia kos ta bon bo pensa pa bo hasi kosnan sensashonalista pa mira si bo paña voto òf spanta e pueblo pa e pueblo bini na bo banda, mi no ta kere esei ta yuda. I mi ta spera ku e loke sosode akinan ta bira por ta tambe un wake up call, principalmente pa partido mep, ku ta esnan ku ta e kana ful dilanti den e propaganda kontra di Kuerpo Polisial, kontra di Ministerio Públiko i kontra di tur institushonnan ku ta traha riba tereno di hustisia. Pero mi ta papia di mi mes, nan ta polítikonan, nan ta nan libertat pa papia malu di mi tur dia. Esei fe di promé siman ku mi a bira Minister di Hustisia, e señora Wever Croes a bisa ku mi no ta sirbi pa nada i el a hiba un kampaña shete en largo kontra mi, ke mi ta verwagt esei ta bai stòp, pero mi ta kere si ta bon pa nan reflehá. E kampaña ku nan ta hibando kontra di Kuerpo Polisial, kontra di Ministerio Públiko, pa nan bai baha man riba esei, pues esei mi ta kere no ta kontribuí na oumento di e motivashon den nos kuerponan. Nos a topa un Kuerpo Polisial nuebe aña pasá kompletamente, o shete aña pasá, sòri, kompletamente demotivá. Nos a perkurá pa e Kuerpo Polisial ei ta kompletamente motivá dor di kaba na reorganisashon. Nos a perkurá pa nan e personal, pa nan e material pa nan traha kuné. I mi ta kere ta wòrdu demostrá kada bes di nobo ora ku algu sosodé e parti di responsabilidat ku mi ta karga pa rechthandhaving den e pais akinan ku nos hendenan ta optimalmente prepará i por sali pafó i aktua. I mi ta spera ku esei lo tambe duna un kontribushon na krea mas trankilidat den komunidat. Nos mester di henter e komunidat pa yuda nos tene e pais kinan safe. Nos mester di henter e komunidat pa yuda nos na momento ku hasi apelashon riba nan pa kontribuí na yuda nos solushoná kasonan. Ta p'esei e inmenso rèspèt i apresio tambe na e komunidat i un palabra di gradisimentu tambe behalve na Kuerpo Polisial, Ministerio Públiko i tur esnan a kontribuí. Un gradisimentu grandi na nos komunidat ku tambe ta ta para habrí, atento pa sa ku man pa yuda nos na kaso. Danki. Palabranan di Minister di Hustisia, Meester Dòkter Anders Arthur Dowers. Manera ya kaba nos a bisa na varios okashon, e situashon na Wayaca tabata un kaso ku tòg a kapta basta atenshon. Pasobra no ta normal ku bo ta bin kometé un atrako, bin buska kisas ku pertenensia, anto bo ta tira mas ku un tiro i asta mata hendenan ku nos por konsiderá asta indefenso. Pasobra hende grandinan ta. Nan no ta hende ku lo por lanta pa bringa kontra un atrakadó. Anto den e kaso aki esei tòg a kapta nos atenshon a base di eksperiensia tambe ku nos tin di añas ariba un òf mas suseso i ta p'esei mes awe nos a mira tòg e resultado kiko tabata ta unda un propio familiar serka di e víktima ta un di e sospechosonan ku a keda detení ku ta un komersiante chines ku tin un kompania di eis i ku ta biba den e área di Pavia kaminda nos tabata ta ora ku e detenshon tambe a outonan etsetera a keda konfiská. E otro ta un boneriano biba den e área di Petraplat kaminda ku a drenta dos adrès, Pavia i Petraplat, na momento ku e detenshonnan aki a tuma lugar. Un biaha mas, un kamarógrafo, Neil Jansen, Dado Smith Andrade pa Telenoticia.